Kurs, dann ähm, machst du dann 80 Prozent von deiner. Okay, mir kriegst si du lo 80 live, hä? Prozent. Mir si live. Okay. Okay, Okay. ass live. Der kënnt kucke Ah goen ja, mir op äh, gesinn de YouTube. Jérôme lo net, hä? Mir gesinn dech Mir elo maachen net, Jérôme. Ass dat gewollt? Ja, jo, jo, mir gesinn dech um, op der, op, um Ja, ich YouTube, gesinn genau. dech, Jérôme, ja. ja. Da Mir wat, ma da maan ech e maachen Refresh. den Toun net wat. Den Toun net wat. Ee Von Moment, deiner. Okay, ech mir si lo gesinn dech live, awer hä? net, Mir si Jérôme. live op Okay. YouTube. Muss e Nee. Refresh man. Ech schécken der de Link. Der kënnt kucke Da war, goen da war, op äh, YouTube. okay, nee, dat Khaled ass ass gutt. schonn do. Nee, nee, dat ass gutt, dat ass gutt. Okay, dat ass gutt, Okay. dat ass gutt. Boah, ech zoomen Jo. Iech dann eran, hä? Ja. Da Mir war, maachen ass dat den Toun live. lo gutt? Ass den Toun lo gutt? Jo, keng Interferenzen, Einigermoossen. näischt. Okay. So. Super, super, Op super, YouTube. super. Mir Allez. Refresh man. Ech schécken geschwë live sinn. Da war, Do sinn der schonn zwee. de grousse Moment, de grousse Moment, ja. Ah jo, ech muss nach, Éischte Kéier, ja. ech muss nach den Déngen uschalten, den Da Desktop. war, ass den Toun lo gutt? Desktop Ass den Capture. Toun lo gutt? Voilà. Ja, An keng da schécken Interferenzen, ech näischt. eran. Do sidd der. So. Okay, cool. Super. Voilà, voilà, kleng. Moie Khaled. Do sinn der schonn zwee. De grousse Moien Moment, de grousse Moment. Lars. Ah, ech muss nach, Éischte Kéier, ja. Schön, ja, den ech muss nach den Alexandre Déngen dann. uschalten. An e Moie klenge Zoom, da Desktop gesinn ech den Capture. Alexandre An da an schécken de ech Jérôme eran. gesinn ech op So. YouTube, da gesinn ech iech Lo all sidd der do. dräi. Cool. Lo Super. sidd der live. Voilà. Si mer elo live. Moie Okay. Khaled. Mat bëssen Delay. Dat ass jo Moien cool. Lars. Ah, ech muss nach, Éischte Kéier, ja. Schön, ah, ja, den ech muss nach den Alexandre Déngen dann. uschalten. Ja. Moien. An e klenge Zoom. Hey, Moien salut. Aisha. Hey, An da cool. schécken Super, ech super. So. Maan och hei Fullscreen fir déi bescht Lo sidd der live. Experienz hei. Yes. Wow. Moie Khaled. Impressionant. Bëssen Delay. Impressionant. Gell? Ah, ja. Jérôme Dat Elo ass ass Nummer, wierklech Nummer cool. 1 ah, auf Technologie, ja. Ah, ja. So, Live. mir soe jo, Moien mir soe jo. Aisha. Zoom. OBS. Hey. Alles um engen Platz, am anderen Platz. Allez. Ja. Maach e A mir klengen, bleiwen maach e klenge doheem. Salut. Alles Maach e klenge doheem. Salut, hey, Gell? ja. Yes. Ich sehe am, am Disney, ja, sogar am Disney. Ja. Was am Dis Mhm. beim, beim Mir Schneewittchen. soe Ich sehe an jo, der Kammer mir von soe äh, jo. meinem Mädchen, ja, äh, hat verlohnt mir gratis äh, seine Kammer. Alles um engen Platz. Super, Okay. super. Du bass am Zëmmer vun dengem Meedchen. An der Kammer kann ich auch sehen am Disney, ja, Ja, sogar vu am mengem Kand. Disney, ja. Aber an der Kammer, nicht an nicht ähm, Zimmer mit Ah, mengen. am, an der Kummer. An der Kummer, ja. Kummer. An der An Kummer. der Kummer, Hat ha? verlohnt mir gratis Mhm. äh, seine Kammer. Alles um engen Héiert der Super, eis? super. Du bass One am to sound check. Zëmmer vun dengem Meedchen. An der Kammer kann ich auch sehen am Den Disney, Ottoman ja. Oglu Am Disney. ass do. Aber an Alias der Kammer, nicht an Salé. nicht Zimmer mit Geckeg, mengen. ja. An der Kummer. An der Kummer, ja. Mhm. Hat verlohnt mir Aisha gratis Frey. äh, Wat ass Ah, den geschitt? Alvaro. Héiert der Okay. eis? Den ass och do. Du bass One am to sound check. Zëmmer. Ech hu Leit agelueden. An der Kammer kann ich auch sehen am Den Disney, Ottoman ja. Oglu Am Disney. ass do. Aber an der Katja Kammer, ass nicht och do. an Zimmer mit Geckeg, mengen. ja. An der Kummer. An der Kummer, ja. Mhm. An der Kummer. Hat verlohnt mir Aisha gratis Frey. äh, Wat ass Ah, den geschitt? Alvaro. Héiert der Okay. eis? Den ass och do. Du Ah, ech bass kucke mol am den Chat hei. Zëmmer. Ah, Ech hu ja. Leit agelueden. An der Kammer kann ich auch sehen am Héiert Dir eis? Well soss huet et kee Wäert, wann si eis net héieren. Geckeg, ja. Katja, Si missten ech eis kann héieren. näischt héieren. Dat ass net gutt. Ah. Okay. Moien. Ech héieren Ah. awer. Do ass e klengen, nee, nee, do war e klengen Delay, Héiert Dir mee eis? en ass awer nees verschwonn. Well soss huet et Moie kee Wäert, Michel, wann si eis net Moie héieren. Fred, Le Monegas. Ja, Katja, si missten ech eis kann héieren. näischt Ähm, héieren. firwat kanns du eis net héieren? Ah. An elo? Déi aner dann héieren. Et ass mess. It's a mess. D'Qualitéit ass ganz schlëmm. Also, dat ass en Test, ha? Mhm. Ja, ech hat hei vergeess den Toun auszeschalten. L'arsoir. Elo ass et bess. Ja, ja. Si hunn Delay héieren. Ah, Den d'accord. Echo. Ja, ja, ech wollt elo soen, do, ja, ja, ech wollt elo soen, dat, ja, effektiv. Mhm. Ja. Ah, ech huelen hei den, ah, ech probéieren hei den Alexandre hei eranzehuelen, mee dat. Okay, hei gesinn ech den Alexandre dann. Voilà. Do gesinn ech mech nees hei. Iergendwéi. Mhm. Yes, one, two. Soundcheck. Moien Abi. Ass de Jérôme do? Okay. Na, 18 Leit, déi scho kucken. Wonnerbar. Ech si gespaant, ob et klappt. Voilà. Ech kann och nach déi do Kamera aus. Webcam, sou lass déi aus. An da maan ech erëm eis 3. Iergendwéi lëschteg awer, hein, déi schéin Delayen do, hein. Ja, dat ass best. Éischte Liwwen, ne? Gelift? Ja, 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 dat ass Wéi en wierklech éischte flott. Liwwen. Moie Wierklech BBK. flott. Alexandre, du bass nach net am Chat. Ja. Moie BBK. Voilà. Ah, den Ottoman schreift. Fantastesch. Ah, do ass Salé. High Technology. High Wëlls du- Technology, ja. Och emol eng Kéier ageluede ginn. Oh man. Et sinn esou vill Saachen, déi musse klappen, fir dass dat do funktionéiert. Dat ass Wahnsinn, Wahnsinn. Ja, Wahnsinn, ja. Maja. Also ass et elo okay mam Toun? One two sound check. Kënne mer de Cours ufänken? Alexandre, du bass nach net am Chat. D'Catherine ass och do. Moien. Voilà. Presentatiounen, ne? Moien Eugenia. Ech héieren den Toun. Mhm. Dat ass gutt, Eugenia. Ass alles okay? Alexander, ja? Ja, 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 ja. Ja, ich Okay, versuche zu voilà. Chat zu gehen, ja. Okay. Fënns de net? Nee, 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 doch, doch, aber dann äh, muss ich ja äh, aus, äh, also Son ausmachen, ja. Den Toun ausmaachen, ja. Ton ausmachen. Hei d'Sarah schreift, dat ass okay mam Toun. Voilà. Ismael Okay. schreift, Tipptopp. dat ass. Den Ismail schreift Moien. Bon. Mhm. Äh, dat hei ass en Experiment. Ech wollt beweisen, datt ech och Leit kann invitéieren a mäi Live-Chat. An zwar den Alexandre an de Marco. A si ware jo schonn dacks hei am Chat dobäi. Den Ottoman, ech hätt dat gär. Ja. Du hues dat gär, Ottoman. Okay, ja. Ma dat ass cool. Mir hunn dat och gär. Moien Iva. Maja, äh, et funktionéiert. Also, okay. das äh, de Zoom plus de YouTube Livestream. An äh, haut ass de Cours iwwer de Maart, de Marché. An do wollt ech de Marco mol froen. Marco, wéi ja. dacks gees du op de Maart? Oh, net ganz oft, hein, éierlech gesot. Hein. Ech ginn äh, net bal ni an d'Stad. Ech ginn normalerweis bei mir hei a menger Gemeng zu Hesper, déi maachen och e Maart, dat ass all zwou Wochen mëttwochs an dat ass och méi praktesch fir mech. A wat gees de do akaf? Akafen? Majo, ech kafen normalerweis ëmmer zwou Saachen. Ech hunn do ganz gudde Kéis, deen ech soss néirens fannen. An ech kafen och do beim Marokkaner frësch Dattelen. Voilà, déi kritt een och net iwwerall. Frësch Dattelen. Mhm. An da Voilà, merci. schmaachen ech Ja. och heiansdo nach äh, beim Metzler, deen huet heiansdo och do Degustatioune vun Zoossiss a vun Hamen. Dat schmaachen ech dann och an wa mer dann eppes gutt schmaacht, dann da kafen ech dat dann och. Dat hänkt ëmmer dervun of. Mee de Kéis an d'Dattelen, déi kafen ech ëmmer. Tiptop. Den Nabil, hie schreift, hie wunnt och zu Hesper. Hey! Salut! Majo, da si mer vläicht Noperen, Nabil. Jo. An de Saleh, hie schreift, Haut sinn ech op d'Post gaang fir Sue opzehiewen. Maja, mhm. Alexandre, da froen ech dech, äh, wat keefs du um Maart? Um Maart? Ja. Äh, gute Fro, hein? Wéi ech äh, zu Metz äh, gewunnt äh, hunn, äh, hunn mir heiansdo an, äh, an den Markt, äh, sinn wir heiansdo an den Markt gaangen, awer elo äh, Also hunn mir zënter 6 Méint zu Lëtzebuerg geplënnert und éierlech gesot hunn mir hunn mir nach net an an den Markt am am Markt an den Markt gaangen. Ja sinn mir nach net an den Markt gaangen. Also super. Also mir si geplënnert. Dat ass Bewegung. Mir si geplënnert a mir sinn nach net op de Maart op de Maart gaangen. Okay. An äh, wéi kriss du am Moment deng Iesswueren? Äh, ja, mir wellen de alle Kontakte evitéieren. Also dofir, mhm. äh, dofir hunn mir also fir ein äh, Mount schon äh, alles kafen, äh, gekaf. An elo ja mir preferéieren also an Drive zu goen, so dat mir äh, am mannsten den äh, mhm. Kontakt äh, äh, holen. Ah, du hues eng grouss Reserv Ja, mir hunn äh, grosse Reserven vor zwei äh, Woch äh, gemaach, also fir ein oder zwei Méint. Äh, um alle Kontakte zu limitieren. Äh, und, mhm. äh, also mir hunn nach fir äh, eng äh, Mount äh, Reserven. Ah. Mhm. Nach fir ee Mount Reserven. Und dat ass praktisch, äh, well äh, dann hues du äh, vill Zäit. Ah. Gespuert. Zäit gespuert. Ich kann dann Sport äh, dreiwen, ja, Sport machen. Mhm. Du, ah, Lëtzebuergesch mhm. léieren. Lëtzebuergesch léieren, ja, dat ass äh, wirklich flott mat Corona. Ech léiere jedes, ja, all Deeg Lëtzebuergesch. Hello, mat Jérôme. Merci, Alexandre. Maja, dann nach eng Fro fir de Marco. Marco, ëss du gär Träipen? Ech soen net jo, ech soen net neen. Ech iessen der heiansdo, dat heescht, allez, all zwee Méint, jo. Awer, okay. All zwee Méint, dach. Wat ass Mat wat Träipen? dobäi? Gelift? Mat wat dobäi? Majo, ech huelen ëmmer Püree an Äppelkompott. Richteg. Also Äppel mat Grompere Püree. Ja, voilà, am Lëtzebuerger Stil. Äppelen. Huh, also dat war elo en Dialog mat 3 Leit. de Marco, deen och Lëtzebuergesch Course gëtt, an den Alexandre, deen Lëtzebuergesch léiert. Ech soen Iech villmools Merci. Tiptop. Kee Problem, Jérôme, wann s de Ech wëlls. schalten Iech elo aus, Mir ginn an awer de Chat, ja. Dir kënnt am Chat matmaachen. Okay, kein Super. Problem. Au revoir. Merci fir d'Invitatioun. Ja. Gär Ciao. geschieet. Adi. Au revoir. Merci. Salut. Also. Aus. Ech muss elo äh, ja merci äh, den Desktop ausschalten an dann äh, op déi dote Kamera schalten. Äh, an déi muss ech dann erëm uschalten an dat ass d'Webcam. Sou. Aus. Okay. Merci. Ciao. Au revoir. Héiert Dir mech? Héiert Dir mech? Hallo? Héiert Dir mech? Nee? Keen Toun? Ah, Katastroph. Nee, keen Toun. Héiert Dir mech? Ah dach. Huh, et huet geklappt. Dat do ass esou schwéier. An da blennen ech awer elo de Cours an. Wou ass de Cours? Do ass de Cours. Sou, hei ass de Cours. Excellent. Moie Madina! Madina huet alles verpasst, dat ass net schlëmm. Also villmools Merci ähm, Alexandre. Villmools Merci äh, Marco. Ech äh, probéieren dat dann an Zukunft nach méi dacks ze maachen, och mat aneren Invitéen, vläicht eng Kéier d'Tessy, d'Steffi, äh, meng Grousstatta, aner Proffen oder ee vun iech, een aus dem Chat. Ha? Dann musst der mer är E-Mail-Adress, da musst der mir är E-Mail-Adress schécken an dann invitéieren ech iech via Zoom an da kënne mer hei eng Live-Schaltung maachen. Dat ass super, super komplizéiert. Mee bon, et huet geklappt iergendswéi. Ah, do ass den Alexandre, excellent. An d'Sarah ass och do. Jo, also wéi gesot, da fänke mer mam Cours un. Haut ass den éischten Abrëll. Mäin Numm ass ëmmer nach Jérôme Lulling. Moie, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci, datt der nees matmaacht. Dëse Videochat ass fir meng 3 Klasse bei der WDL, Ville de Luxembourg. Dat ass den Niveau A1 2, haut maache mer d'Säit 72 an 73, an Niveau A2 1, dat ass d'Säit 26 a 27. Ha Katja, dat ass cool. Kanns och eng Kéier matmaachen, Katja. Da gesinn d'Leit dech an si héieren dech. Sou, wat kënnt als nächst? Ah, hei ass eng Foto, déi huet d'Tessy mer haut gemailt. Bibica freet, Wat sinn Träipen? Du boudin noir. Jo. Dat ass e Poster, deen huet hatt haut an der Stad gesinn. An do si Feeler. Jo, gesitt Dir de Feeler? Wou sinn d'Feeler op dësem Poster vum Gouvernement, vun der Regierung? Da sinn ech emol gespaant, ob Dir et fannt. Do sinn zwee Feeler. Déi Trip. Jo, wahrscheinlech. Michèle, Enn-Reegel. Katja schreift zesumme, ja. Zesumme. D'Sarah huet eng nei Expressioun, eng Nuecht driwwer schlofen, jo, Domenico. Ja, et sinn zwee, et ass zweemol de Feeler, et misst sinn zesumme géint de Covid. Merci, Dir sidd Super. Äh, wat freet mech den Alexandre? Äh, wéi sees du dann? Äh, ja, dat eent, dat sinn Trä äh, Träipen. Träipen, Trip. Germaine äh, huet mech via Facebook kontaktéiert. Oh ja, ech muss jo och nach de Share maachen heivunner um äh, Facebook. Zesumme géint de Covid, jo dat ass e Feeler. An dann hat ech haut och um Internet dëse Poster gesinn, dat ass Abrëllsgeck, ha? Éischten Abrëll. Voilà, si ech mol gespaant, kennt der déi Foto? A wat seet heen? Ja, hutt der déi Foto scho gesinn? Bleift wann ech glift doheem. Dat ass de Xavier, richteg. An do ass hee ganz al. Mee ech hunn dat och gesinn op Facebook mam Macron. Domenico, iesst Dir gär Träipen heiansdo? Oglu, jo, bleift wann ech glift doheem. Hien huet e Baart, jo, dat ass an 20 Joer, an 30 Joer. Nee, nach net. Mee de Poster mam Macron, do steet drënner. Do ass de Macron ganz al an dee seet, Et ass gutt, et ass eriwwer, Dir kënnt elo nees erausgoen. Mä hei ass bleift wann ech glift doheem. Dat heescht, mir mussen nach ganz laang an der Quarantän bleiwen. An hutt Der d'Nouvelle héieren haut, d'Nouvelle vun, vum Educatiounsministère? Wéi laang bleiwen d'Schoulen hei zu Lëtzebuerg zou? Bis wéini? Jo, wéini fänken d'Coursen nees un? Hat keen gekuckt. Bis de véierte Mee. Ja, dat ass also nach ganz laang. Bis den drëtte Mee. Wat ass dat? Abrëll? Ja, de véierte Mee, dat ass méindes. Sarah, Richteg, dat ass en alen Här Bëttel. Dat ass den Här Bëttel an 20, 30 Joer. Bis 2025, Michèle, jo. Dat ass schrecklech. Mee bon, mir maachen also da weider hei mam Cours. Elo hu mer awer scho sou vill Zäit drop gemaach mat Live-Schaltungen an dem éischten Abrëll, Abrëllsgeck. Da wëll ech awer och elo da mam Cours ufänken an zwar Säit 72, 73, dat ass dann hei um Maart. Um Maart, dat ass eng Positioun, Maart ass männlech, dat ass op dem Maart. An do kënnt der verschidde Saache kafen, zum Beispill Orangen aus Spuenien, Äerdbier aus Frankräich, Tomate fir 4,65 Euro de Kilo, Zalot, Aprikosen fir 4,99 Euro de Kilo, Äppel vu Lëtzebuerg, Gromperen, Poretten vu Lëtzebuerg an hei ass de Kabes. An da kënnt den Exercice Nummer eent, Liest a lauschtert den Dialog, dat ass den 113. An dono, wat musse mer da maachen? Ah, da musse mer den Dialog strukturéieren. Liest den Dialog elo haart zu zwee. Wat seet de Verkeefer a wat seet de Client? Sicht d'Expressiounen am Dialog a fëllt den, Dialo äh, den Tableau fäerdeg aus. Nun hutt der hei de Verkeefer an hei hutt der de Client. An hei huet ee mer eppes geschéckt. Bon, dann äh, lauschtere mer, also dat ass dann den 113 am Buch äh, A1. 113. Wou ass den 113? Do ass den 113. Bla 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 bla. Do. Liest a lauschtert den Dialog. Hat ech net ugemaach? Dach. Do ass awer komesch, firwat geet dat dann net? Geet dach ëmmer. Oh, dat ass schued. Deen huet mech awer elo nach ni am Stach gelooss. Ah, well ech hei de Kabel. Oh, wéi blöd. Ech hunn de Kabel hei ugeschalt. Ja, ee Momentchen. Äh, ja. 113. Liest a lauschtert den Dialog. U wiem ass et? U mir. Wat kritt Dir, wann ech glift? Ech hätt gär Orangë fir Jus ze maachen. Ech hu ganz gutt Orangen aus Spuenien. Si si ganz säfteg a perfekt fir Jus ze maachen. Gitt mir zwee Kilo, wann ech glift. Soss nach eppes? Jo, ech kréien och nach Aprikosen. Wéi vill? Zéng Stéck. Soss nach eppes? Jo, ech hätt gär Spargele wann ech glift. Oh, et deet mer leed, ech hu keng Spargele méi. A. Sou, an da geet et hei uewe weider. Sou, wéi vill kaschten d'Tomaten? Ech hunn hei Tomaten aus Spuenien fir 3,49 Euro de Kilo. An hei si Bio-Tomaten aus der Belsch fir 4,65 Euro de Kilo. Ech huelen ee Kilo Bio-Tomaten. Ass dat alles? Jo, dat ass alles. Dat mécht zesummen 9 Euro a 75 Cent. Bezuelt Dir boer oder mat der Kaart? Boer. Hei sinn 10 Euro. An hei si 25 Cent zeréck. Merci an nach e schéinen Dag. Merci gläichfalls. Äddi. Voilà, dat war den Text, en normalen Dialog. Hutt Dir eng Fro fir de Vocabulaire? Firwat hunn ech dann hei de Kabel? Ja. Äh, eng Fro fir de Vokabular? Por favor, Ismael, wann ech glift. Bleift. Das Verb bleiwen. Rester, to stay. Äh, ganz wichteg ass den heiten Ausdrock. U wiem ass et? C'est à qui? Äh, who's next? Wat kritt Dir? What do you get? Säfteg, c'est juteux, juteux, juicy. Soss nach eppes? Something else? 10 Stéck, dix pièces. Spargelen. Wat ass gär? Gär, c'est avec plaisir. With pleasure. Orangen an Tomaten, schreift den Nabil. Wat steet hei nach, wat ech kinnt erklären? Biotomaten, ass dat alles? Ech bezuele boer. Dat ass Cash. An wéivill kaschten? Combien ça coûte? Okay. L'arsoir, säfteg ass ripe, richteg. Ripe ass éischter zeideg. Boer Domenico ass Cash. Voilà. An dann, wéi gesot, musst der hei déi Tabell ausfëllen, d'Sätz, déi de Verkeefer seet, an d'Reaktiounen oder d'Froe vum Client. An ech hunn Iech dat hei opgeschriwwen an de Léisunge gesitt der dat. Voilà, typesch. U wiem ass et? U mir. Wat kritt Dir? Ech hätt gär. An vergiesst de Wann ech glift net. Wann ech glift gëtt och elo an engem Wuert geschriwwen. I'd like to get. Soss nach eppes? Something else? Quelque chose d'autre? Gitt mir, donnez-moi, give me. Wéi vill? How how many? Ech kréien, I get. Ech kréien 10 Tomaten. We say like that, Je reçois dix tomates. I get ten tomatoes. Et deet mer leed, ech hu keng Tomate méi. Ech huelen, I take, je prends. Ass dat alles? Dat ass alles. Dat mécht sou vill Euro. Wéi vill kaschten? How much do they cost? Combien ça coûte? Bezuelt Dir boer, cash, oder mat der Kaart? Hei sinn 20 Euro an hei si 5 Euro zeréck. Voilà, dat fannt der alles online um Site vum inll.lu. Ech tippen dat och heihinner. inl.lu. Tipptopp. An dann, wéi geet et weider? Déi nächst Säit, 73. Liest a lauschtert de Vocabulaire, notéiert de Pluriel vun de Wierder. Jo, do hutt der hei Uebst a Geméis an da musst der hei hannendrun de Pluriel schreiwen. Ech kann Iech och direkt d'Léisung weisen. Oder mir lauschteren eng Kéier. Wat ass dat do? Den 114. Dat ass den nächsten 114. Liest a lauschtert de Vocabulaire. Notéiert de Pluriel vun de Wierder. Eng Banann. Banannen. Eng Quetsch. Quetschen. Eng Orange. Orangen. Eng Bier. Bieren. Eng Kiischt. Kiischten. Eng Muert. Muerten. Eng Gromper. Gromperen. Eng Boun. Bounen. Eng Spargel. Spargelen. Eng Ënn. Ënnen. Eng Zalot. Zaloten. En Äerdbier. Äerdbier. En Apel. Äppel. Eng Noss. Nëss. Tiptop. Bon, Äerdbier muss ech zwar soen, ech soen och, ech hunn haut 10 Äerdbiere giess oder 10, jo 10 Äerdbier, déi zwee. Mee dat ass rar, dass een, oh en Äerdbier, an do soen ech och éischter eng Äerdbier. Mee bon, wann do steet en Äerdbier, dann ass et eben esou en Äerdbier. Jo, an dann fir de Pluriel, dat ass super schwéier am Lëtzebuergeschen. Dat ass hei esou ganz kleng, mee dat ass a Wierklechkeet vill méi komplex. Also am Lëtzebuergesche mécht een de Pluriel mat den Endungen en an er, déi sinn am heefegsten, Nuddelen, Kamellen, Autoen, Bréidercher, Stécker, Dëscher. An da steet just do, et gëtt awer och nach vill aner Plurielformen, zum Beispill Äppel, Päck, Nimm. Bon, haut hu mer schonn esou vill iwwerzunn, well mer déi Live-Schaltung am Ufank haten. Ech proposéieren, dass mer de Pluriel de Samschden oder de Sonnde maachen an engem Workshop. Ganz interessant ass hei déi dote Broschür. Ech tippen Iech se hei an den Chat. Voilà, da kënnt der kucken. Do ass de Pluriel opgedeelt, männlech, weiblech, männlech, sächlech, Changement vocalique, ouni Endung. Mam Schënn, also an dat hei sinn elo nach net all Fäll. Also dat ass zimmlech komplex, de Pluriel am Lëtzebuergeschen. Wéi ass de Pluriel vu Boun a vun Ënn, wann ech gleeft? Jo, Bounen an Ënnen. An déi eenzeg Hëllef, déi ech Iech ka ginn, dat ass eben, dass Der wësst, ob d'Wuert männlech, weiblech oder sächlech ass. Dat kann heiansdo hëllefen. Jo, da kucke mer eis d'Léisung un. Hei ass d'Léisung. Ech kann dat och e bësse méi grouss maachen. Eng Banann, Banannen, eng Quetsch, Quetschen, eng Orange, Orangen, eng Bier, Bieren, eng Kiischt, Kiischten, eng Muert, Muerten, eng Gromper, Gromperen, eng Boun, Bounen, eng Spargel, Spargelen, eng Ënn, Ënnen, eng Zalot, Zaloten, en Äerdbier, Äerdbier, en Apel, Äppel, wéi am Engleschen apple, eng Noss, Nëss. Voilà, vill Saache fir ze verhalen, ze léieren. An da gi mer zeréck an eis Broschür. Wat hu mer do nach? Ah, wéi vill kafen d'Leit? Lauschtert a kombinéiert. 1, 2, 3, 4, 5. Orangen, Quetschen, Kiischten, Gromperen, Äerdbier. An da musst der kombinéieren. En halleft Pond, ee Pond, annerhalleft Pond, annerhalleft Pond, dat si 750 Gramm, ee Kilo oder annerhallwe Kilo. Hei steet et och 250 Gramm, 500 Gramm, 750 Gramm, 1000 Gramm, en halleft Pond, ech kann e bësse méi grouss maachen, en halleft Pond, ee Pond, en hallwe Kilo, annerhalleft Pond, ee Kilo. Deen Exercice kënnt der alleng doheem trainéieren, ass jo net schwéier. An dann hu mer nach den nächsten Exercice, dat ass, lauschtert nach eng Kéier, Wéi sinn d'Saachen ënnersträicht? An do hutt der hei verschidde Méiglechkeeten, D'Orangë sinn säfteg oder dréchen, d'Quetsche sinn zeideg oder gréng, D'Kiischte si séiss oder sauer an d'Grompere sinn nei oder al an d'Äerdbier si bëlleg oder deier. Also säfteg, juteux, juicy, an dréchen, dat ass sec, dry. Zeideg, c'est mûr, ripe, a gréng, c'est vert, green. Séiss, sauer, séiss, c'est sucré, sauer, amer. Bitter, nei, al, bëlleg, deier. Deen Exercice kënnt der och doheem spillen, ass ganz einfach. Ech kann Iech d'Léisung kuerz weisen. Voilà, hei se ass wat d'Leit kafen, ee Kilo Orangen, en hallwe Kilo Quetschen, ee Pond Kiischten, annerhallwe Kilo Gromperen an en halleft Pond Äerdbier. An d'Léisung vum Exercice 6 ass, D'Orangë si säfteg, d'Quetsche sinn zeideg, d'Kiischte si sauer, d'Grompere sinn nei an d'Äerdbier sinn deier. Gramm, e Gramm bleift Gramm. Moie Maxime! 41 Leit déi kucken. Fantastesch. Hunn ech eppes verpasst? Si ganz alleng, ass keen Enseignant méi do fir mer ze hëllefen. Ah, schued. Bon. Moien alleguerten. Dir hutt näischt verpasst, der kënnt d'Sendung jo herno nach eng Kéier kucken um äh, Youtube-Kanal. Äh, voilà, dat war et äh, fir äh, haut, fir den Cours A1 2. Moien Terry. Äh, nächst Woch ass Ouschtervakanz. An an der Ouschtervakanz wollt ech och Videochat maachen, mee äh, dann awer net méi mam Programm. Hein? Da maache mer méi Revisioun. Verschidde Saachen wou der vläicht net richteg verstanen hutt. Mä dat wier net fair, wann ech da mam Programm géif viru maachen, well et ass jo Vakanz. Et sief dann, Dir hätt dat gär, mär kënnen dat jo beschwätzen. Sou, Nabil, Bouneschlupp ass eng Lëtzebuerger Spezialitéit, ganz richteg. An da komme mer bei de Cours A2 eent. Ah nee, das nach, entschëllegt, das nach am Zousazmaterial ass och nach e flotten Exercice, dee wollt ech Iech awer weisen. Äh, Uebst a Geméis. Äh, do hutt der da Käertecher an deen een ass dann äh, de Verkeefer an deen aneren ass de Client an da musst der matenaner spillen. Der kënnt awer och Memory mat deene Käertecher spillen. Dat ass schéi gemoolt, ech blenden Iech se an. Voilà, schéi grouss. Also eng Banann, en Apel, Äerdbier. Wat? Äh, so. Eng Quetsch, e Kiwi. Kiwien, eng Kiischt, Kiischten, eng Meloun, Melounen, eng Aprikos, Aprikosen, eng Orange, Orangen, eng Bier, Bieren. Dat gëtt elo aneschters geschriwwen, et ass elo eng Bier. An et war nach eppes, dat kritt och ie. Eng Mango, Mangoen, eng Ananas, Ananassen, eng Drauf, Drauwen mat dubbele w, eng Zitroun, Zitrounen. Eng Ha en Hammbier, Hammbier, eng Gromper, Gromperen, eng Tomat, Tomaten, eng Spargel, Spargelen, eng Ënn, Ënnen, eng Muert, Muerten, do soe mer och nach eng Wuerzel. Eng Zalot, Zaloten, eng Aubergine, Auberginnen, eng Gourgette, Gourgetten, e Choufleur, Choufleuren, eng Boun, Bounen, e Kürbis, Kürbissen, eng Porrett, Porretten, e Paprika, Paprikaen, e Champignon, Champignonen, eng Kornischong, Kornischongen. An dat do, dat ass eppes anescht. Voilà. La muerte, la muerte. Quetschen och, schreift de Marco. Jo, dat ass eng Expressioun fir ze soen mon oeil am Franséischen. Quetschen och. Gutt, wéi gesot, mer kënnen dat och nach eng aner Kéier méi am Detail kucke mam Moart. Mee elo wollt ech awer nach den A2 eent maachen. Déi Schüler hu lo laang gewaart. Sorry, dat geet elo e bësse méi séier. An dat ass dann d'Buch A2, do si mer Säite 26. Op Wunnengssich, Dir sicht eng Wunneng, liest a lauschtert den Dialog. An do hutt der ze verkafen, Appartement zu Iechternach, 100 Meter carré um Rez-de-chaussée, 350.000 Euro. Bannen, dat ass à l'intérieur, inside. Ech maachen e bësse méi grouss. Mat Kichen, mat 4 Zëmmeren, mat Buedzëmmer, mat separat Toilette. Baussen, à l'extérieur, outside. Ouni Balcon, ouni Gaart, ouni Terrass. An aneres, donc aner Saachen, other things, autre chose, e Keller, mat Keller, mat Lift, mat Parkplaz baussen. Alexandre schreift, Wat e Kabes! Jo, mir gefalen Kürbissen, Larsoir, richteg. An dann déi aner Annonce, Appartement zu Stroossen, éischte Stack, 75 Quadratmeter grouss Kichen, zwee Zëmmeren, Buedzëmmer, Balcon, 360.000 Euro, bannen, mat Kichen, mat zwee Zëmmeren, mat Buedzëmmer, Ouni separat Toilette, dat heescht d'Toilette ass am Buedzëmmer, baussen mat Balcon, ouni Gaart, ouni Terrass an aneres, mat Keller, mat Lift, ouni Parkplaz, ouni Garage. Da kënnt der den Dialog lauschteren. Ze verkafen, Appartement zu Sandweiler, drëtte Stack, 90 Quadratmeter, 430.000 Euro, eng oppe Kichen, Cuisine ouverte, en open kitchen, zwee Schlofzëmmeren, eng Stuff, e Buedzëmmer, eng separat Toilette, e Balcon, bannen, mat Kichen, mat 3 Zëmmeren, mat Buedzëmmer, mat separat Toilette, baussen, mat Balcon, ouni Gaart, ouni Terrass an aner Saachen, mat Keller, Ouni Lift, mat Parkplaz. An hei hutt der och eng Kaart. Ah, ah hei ass den Text. Ja, ja, da liese mer en awer. Wat fir eng Nummer war dat? Nummer 25. Äh, Nummer 25, dat ass dat anert Buch dann. 25. Eng Minutt. Hei. Et ass zu. Liest a lauschtert den Dialog. Kuck emol, wéi fënns du dat Appartement hei? Et ass zu Iechternach. Et ass grouss an net ze deier. Iechternach, dat ass ze wäit. An et huet kee Balcon. An dat hei? Et ass zu Stroossen, dat ass jo no bei der Stad. Et huet eng grouss Kichen an e Balcon. Jo, d'Kichen ass grouss, mee d'Appartement huet just 75 Quadratmeter. Dat ass ze kleng. An et ass deier an et huet mol keng Parkplaz. An et ass keng Foto bei der Annonce. Hm, eng Wunneng sichen ass net einfach. Ech fannen dat Appartement hei flott. Et ass net bëlleg, mee et huet eng oppe Kichen, 3 Zëmmeren, e Buedzëmmer an eng separat Toilette. Et huet och e Balcon an eng Garage. Wou ass et? Zu Sandweiler. Ah, interessant. Mee et ass um drëtte Stack an et huet kee Lift. Dat fannen ech net praktesch. Oh, du hues Recht, dat ass wierklech net praktesch. Voilà. An da muss mer den Dialog nach eng Kéier liesen an ënnersträicht déi negativ Punkte vun de Wunnengen. An dono ass nach eng Übung am Zousazmaterial. Kuck mol hei, wat se bei der Léisung gemaach hunn. Ah, ja. Op Wunnengssich. Hei gesitt der dann déi negativ Punkten. Et ass ze wäit, et huet kee Balcon, deier, keng Parkplaz, keng Foto, ze kleng, trop petit, too small, net bëlleg, pas cher, net bëlleg c'est c'est en fait c'est cher. Dat ass eng bëlleg c'est pas cher et net bëlleg c'est pas pas cher, donc double négation c'est cher, it's quite expensive. Kee Lift an et ass net praktesch. Ech näischt vergiess? Nee, dat ass d'Léisung. An da gi mer zeréck an d'Buch. Jo, d'Übung am Zousazmaterial hat ech och preparéiert, dat ass den Numero 3, Zousazmaterial. E Schlass als Wunneng sicht positiv an negativ Punkten. An do der hei zum Beispill positiv, et huet en Tennisterrain, et ass grouss, et ass schéin, et huet vill Terrain, et huet eng Piscine, et huet vill Zëmmeren. An negativ, et ass ze deier, et ass ze grouss, et ass ze al, Et gi keng Noperen, et ass wäit ewech vun der Stad, c'est loin de la ville. Jo. Bon, wat kann een nach soen? Wat ass nach positiv bei engem Schlass? Äh, positiv. Et huet. Äh, äh, wat huet et? Äh, Vill Spillplazen, beaucoup d'aires de jeu, lots of places for children to play. An negativ ass natierlech vill Aarbecht. Nabil schreift, a kee Lift. Jo, mee weess de Nabil, wann s de esou räich bass, dass de esou e Schlass kanns kafen, da kanns de och e Lift installéieren. Keng Noperen ass e Virdeel, seet de Fred. Jo, dat kann een interpretéieren. Wat heescht erwächt? Ewech. Et ass wäit ewech. Far away, très loin. Wäit ewech vun der Stad. Jo, muss, ma dat ass och kee Problem, hëls den Helikopter, hein? Flitts mam Helikopter dohinner. Keen Thema. S de Milliardär bass, da geet dat. Bon, wéi gesot, dat ass deen Exercice. An da gi mer zeréck déi nächst Säit. Hei steet nach ze kleng, trop petit, ze grouss. Den ze, dee kënnt der virun all Adjektiv setzen, c'est, ça veut dire trop, too. An der Säite 27, Liest den Dialog an d'Wierder an der Këscht, fëllt den Dialog fäerdeg aus. Studio zu Beetebuerg ze verlounen, 500 Euro, fir méi Informatiounen Telefon 23 44 45 55. An dann hutt der hei 6 Wierder, Loyer, Hausdéieren, verlounen, Quadratmeter, Balcon a Résidence. An da musst der déi dote Wierder eben hei an déi Lächer schreiwen. Der musst de Lückentext ausfëllen. Moie Biljana. L'arsoir, et gëtt e Päerd. Jo, am Schlass ass alles dobäi. A wann der dat ausgefëllt hutt, da kënnt der den Dialog kontrolléieren. Da maache mer dat direkt, da kucke mer eis d'Léisung un. Also dat ass den Numero 4, d'Léisung, déi ass hei. Voilà, schéi grouss, dass der och alles gesitt. Also Nummer, wéivill war dat elo? Dat ass dann déi nächst Nummer, jo. 26. Lauschtert den Dialog elo a kontrolléiert. Bonjour, mäin Numm ass Gilles Lambert. Ech ruffen u wéinst Ärer Annonce an der Zeitung. Dir hutt e Studio ze verlounen. Ass en nach fräi? Jo. Wonnerbar! Wéi grouss ass en? 40 Quadratmeter. An der Annonce steet 500 Euro. Ass dat mat oder ouni Chargen? Dat ass de Loyer ouni d'Chargen. D'Chargë sinn ongeféier 80 Euro. Ah sou. Wou ass de Studio genee? En ass an enger Residence, no bei der Gare. Gëtt et e Balcon? Nee, leider net. Sinn Hausdéieren erlaabt? Ech hunn en Hond. Nee, et deet mer leed, dat geet net. Schued. Merci fir d'Informatiounen. Kuckt déi aner Offeren op eisem Site wunneng.lu. Mir hunn nach méi Studioen ze verlounen. Wann Dir Froen hutt, da rufft roueg nach eng Kéier un. Äddi. Äddi. Voilà, dat sinn d'Wierder, déi Der musst dann op déi richteg Plaz setzen. Mat oder ouni Chargen, avec ou sans charge. An wat kéint een nach do soen? No bei der Gare, close to the rail station, près de la gare. Est-ce qu'il y a un balcon? Is there a balcony? Seet een esou am Engleschen? Ech weess et net. Nee, leider net, unfortunately not, malheureusement pas. Dat berühmt Wuert Hausdéieren. Hausdéieren, animaux domestiques, pets. Jegoeb freet, Heescht an der Stad ëmmer zu Lëtzebuerg? Richteg, dass mir hu just eng Stad, dat ass d'Haaptstad, dat ass Lëtzebuerg-Stad. Nabil, d'Bild vum Schlass ass fir dech. Fir mech, Nabil? Muss ech nach vill Coursen halen? Alexandre schreift, 500 Euro zu Beetebuerg fir ze verlounen, dat ass schonn e Strapp hier. Oh Alexandre, elo geet vläicht alles méi de Bierg erof, et gëtt vläicht alles méi bëlleg mat där Krankheet, ech weess et net. La Soire, ech hunn och en Hond, d'Sarah seet, jo. Balcony, Katja schreift, Attention arnaque. Ok. An dann deen nächsten Exercice. Lauschtert den Dialog elo a kontrolléiert. Spillt den Dialog mat de Variatiounen. Dir kënnt dee selwechten Dialog dann nach eng Kéier doheem spillen. Dat ass e Studio ze verlounen zu Leideleng, 800 Euro mat de Chargen, 59 Meter carré, Balcon no bei der Schoul, Hausdéiere sinn erlaabt. Erlaabt, autorisé, they are allowed. Studio ze verlounen zu Iechternach, 645 Euro ouni Chargen, 43, 53 Meter carré, Garage am Zentrum, Hausdéiere sinn net erlaabt. An da si mer och scho bal um Schluss ukomm. Dat ass en Exercice Nummer 7 an do musst der richteg oder falsch ukräizen. Lauschtert den Dialog, ass dat richteg, est-ce que c'est vrai, est-ce que c'est juste, is it true, oder falsch, wrong, est-ce que c'est faux. Kräizt un, cochez. Also, da hu mer hei siwe Punkten. D'Appartement ass ze verkafen, et ass nach fräi, et ass zu Dikerech, et huet 45 Meter carré, et kascht 567 Euro de Mount ouni d'Chargen, eng privat Parkplaz kascht extra, Hausdéiere sinn erlaabt. Dat ass also de 27, da lauschtere mer deen. Lauschtert den Dialog. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un. Bonjour, mäin Numm ass Nathalie Steichen. Ech hunn Är Annonce an der Zeitung gesinn. Dir hutt eng Wunneng bei Dikrech ze verlounen. Ass dat richteg? Jo. Ass d'Appartement nach fräi? Jo, mä vill Leit sinn interesséiert. Wou ass et genee? Et ass zu Ierpeldeng, net wäit vun Ettelbréck an Dikrech. Wéi grouss ass et? 54 Quadratmeter. Wéi vill ass de Loyer? 567 Euro mat de Chargen. Gëtt et eng Garage? Nee, mee fir 30 Euro de Mount kënnt Dir eng Parkplaz lounen. De private Parking ass direkt bei der Entrée vum Appartementshaus. Sinn Hausdéieren erlaabt? Ech hunn eng Kaz. Jo, dat ass kee Problem. Ech si ganz interesséiert. Kënne mir e Rendez-vous maache fir eng Visitt? Jo, natierlech. Voilà. Da kucke mer d'Léisung, weisen ech Iech dat. D'Appartement ass ze verkafen, falsch. Et ass nach fräi, richteg. Et ass zu Dikerech, falsch. Et huet 45 Quadratmeter, falsch. Et kascht 567 Euro de Mount ouni Chargen, falsch. Eng privat Parkplaz kascht extra, richteg. Hausdéiere sinn erlaabt, richteg. Uff, dat war elo eng laang Sitzung. Huet nach ee Froen? Wéi, wéi seet een Arnaque op Lëtzebuergesch? Arnaque op Lëtzebuergesch, maja dat kënnt der nokucken am LOD. Da maan ech dat mol direkt. LOD.lu an da kucken ech do Français, Arnaque, ech géing soe faulen Trick, eng Magouille, Arnaque steet net dran, e faulen Trick. Oh, de Salé huet alles richteg ausgefëllt, d'Catherine och, Alexandre, nee hie seet no bei Dikerech. Oder tëscht Dikerech, dat ass net genee zu Dikerech. Wat seet d'Fra genee? Äh, kënne mir en ähm, Dialog maachen? Ja, dat ass flott. Am Buch hutt der och äh, den Text hannen. Äh, da muss ech dee lo sichen. Dat ass de 27. Hannen am Buch ass den Text. Äh, voilà. Audio, Audio, au, do sinn ech wäit, äh, wäit, oh, sorry, ech muss e bëssen, et geet e bëssen duerchenaner, mee da weisen ech lech dat, dat eng Kéier kënnt der doheem kucken. Voilà, do hutt der och den, de ganzen Text hannen am Buch, also Säit 173, hei uewe steet d'Säit. An dann zum Schluss freet si, Kënne mir e Rendez-vous maache fir eng Visitt? Merci Catherine. Sarah schreift fir en Taudis eng Brak. Eng Brak, ja. Eng Brak, dat ass ähm, äh, e futtist Haus, eng futtis Wunneng, also wou et era reent, wou et fiicht ass, wou d'Heizung net geet, dat nennt een eng Brak. Dat ass kee Kompliment. Voilà, et ass schonn 9 Auer, also eng Stonn. An ech wollt Iech elo dann nach de Programm fir déi nächste Kéier weisen. Also dat war de Cours vum éischten Abrëll. Dat hu mer jo haut alles gesinn. Dann hutt der déi wichteg Linken, déi stinn och hei lénks do op menger Internetsäit hei exercice.lu, bonjour.lu, Quizlet, LOD, lëtzebuergesche Wikipedia, meng Kontaktadressen. Ech hunn och d'Kontaktadress dobäi gesat vum Aarbechtskolleg Marco, marcogarcia35 at gmail.com. Ech hoffen de Marco mécht och eng Kéier e Videochat. Wann der Froen hutt, der kënnt him och gären eng Mail schécken. Hien hëlleft och sou gutt wéi e kann. Voilà Marco, merci. An merci datt der sou gutt matgemaach hutt. De Videochat dee fannt der och hei op Youtube op mengem Kanal slash luxdico slash videos. An moar ass de Cours um 8 Auer och erëm awer fir d'Klass A22 um INL. An dann Freides ass B2, dat ass d'Klass op der Gare vun der Gemeng Lëtzebuerg. Samschdes a Sonndes maachen ech en Atelier, e Workshop. Bis muer, bleift doheem, schéinen Owend, schéin Ouschtervakanz. Jo, well d'nächst Woch ass Vakanz. Jo, nächst Woch ass Vakanz. Nächst Woch ass also theoretesch kee Cours. Mee ech langweile mech heiheem an ech maache ganz gären e Videochat. Also ech mengen ech maachen awer virun. Hein? Ech maachen awer e Videochat an da musse mer kucken. Ech mengen, et verpasst jo och keen eppes, well déi Saache si jo herno op Youtube an da kënne se nach eng Kéier kucken. Ech weess nach net, ob ech elo mam Programm soll viru maachen oder ob mer nëmme Revisioune solle maachen, iwwer d'Aktualitéit schwätzen. Mol kucken. Mee ausser ech si krank, ech hoffen net, ech paken Holz un, wëll ech awer a Kontakt mat iech bleiwen. C'est donnant donnant, hein. Et ass fir mech och flott, dat hei alles ze entdecken. Wann ee bedenkt, virun zwou Wochen hunn ech nach d'Blat an d'Kamera gehal a lo kënne Leit hei matschwätzen, Schüler, dat war jo flott. Musse kucken, vläicht och méi dacks dat och mat Zoom ze maachen. A wéi gesot, hein, et ass Kris, voilà. Also ech hunn net wëlles opzehalen. A wat schreift Dir hei? Merci Jérôme Larsoir, Fred Le Monégasque, schéinen Owend. Ottoman, villmools Merci Jérôme. Sarah, villmools Merci Jérôme fir d'Coure. Bis muer, gudden Owend a schlof gutt. Nabil, Merci, dat ass ganz léif. Catherine, Merci a schéinen Owend. Eugenia, Merci Jérôme, Äddi. Amadou, Merci a bis muer. Ah, den Alexandre freet nach, Méchs du net zoufällegerweis Zoom-Course fir d'WDL B2-Grupp? Bah, mir sinn zu bal 16 an där Klass, he? Wéi soll ech dat maachen? Scho mat, mee mär kënnen driwwer schwätzen, he? Also ech weess elo wéi Zoom geet, dat ass och interessant, dat ass interessant. Firwat net, firwat net? Merci Boss, schreift Younes Baassin. Fanny, merci bis muer. Ismael, merci Jérôme, Äddi. Gisèle, schéinen Owend a bleift gesond. Marco, du bass dee Beschten. Oh, Marco. Sarah, du bass ganz generéis a léif. Merci, merci. Amadou, merci a bis muer. Bis muer, A22, Nachid Alrim, merci an au revoir. Ok, hunn ech alles gelies. Der kennt all d'Donnéeën. Villmools Merci. Bis déi nächste Kéier. Au revoir. An da schalten ech dat hei elo aus. A wou ginn ech dat elo ausschalten? Livestream, Endstream, voilà.